coqv benx, coqv sienx Yesu mienh nyei ninh mbuo hnangv haaix nor dongh hnyouv. Yiem wuov Gong-Zoh sou, Gong-Zoh sou da'2 zaang da'42 taux 47. Ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz yaac lomh nzoih jiu tong, juangc jienv maeqv njuov yaac daux gaux. Gong-zoh mbuo zoux camv-nyungc jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic. Zuangx mienh yaac gamh nziex haic. Sienx Yesu nyei mienh gapv zunv yiem, maaih haaix nyungc ninh mbuo juangc jienv longc. Ninh mbuo yaac maaic ninh mbuo nyei lingh ndeic jaa-dingh ga'naaiv, zorqv wuov deix nyaanh ziux gorqv-mienh qiemx longc nyei bun nqoi longc. Ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv yaac yiem ninh mbuo nyei biauv maeqv njuov. Ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv, lomh nzoih a'hneiv longc nzengc hnyouv zoux, yaac ceng Tin-Hungh. Zuangx mienh yaac taaih ninh mbuo. Ziouv hnoi-hnoi bun duqv njoux nyei mienh tim bieqc ninh mbuo nyei guanh. Ninh mbuo zoux deix sic weic zuqc ninh mbuo zoux nyei longx nyei sic oc. Ninh mbuo nyei jiu-baang gunv zoux gunv hiaangx, gunv zoux gunv hiaangx, mienh bieqc camv jienv mingh, camv jienv mingh, weic zuqc ninh mbuo tengx duqv doic. Maaih nyei ninh mbuo mv funx ninh mbuo ganh nyei, ninh mbuo zorqv maaic nzengc bun. Maiv zeiz hnangv Aa^naa^nai, Saa^faa wuov deix i dauh i hmuangv oc, gorngv-baeqc maaic deix dien hnangv, ninh mbuo gorngv se maaic nzengc nyei nduov, nduov Tin-Hungh oc. Ninh mbuo za'gengh ziepc zuoqv hnyouv. Yie buatc meih mbuo mv nzunc naaiv, yie zoux norm yie, yie buatc mbuo fih hnangv nyei. Meih mbuo dorh jienv mbuo caeng, dorh jienv mbuo nzuqc, dorh jienv mbuo ga'naaiv dorh mingh tengx jienv ninh mbuo naaic, naaiv gengh longx nyei sic. Gorngv weic zuqc ninh mbuo ganh mv maaih naaic, mbuo dorh jienv mbuo tengx ninh mbuo. Gengh hnamv daaih saan meih mbuo a'hneiv ninh mbuo zoux nyei sic nyei oc. Ninh mbuo zoux hnangv nor, tengx duqv meih mbuo nyei. Naaiv za'gengh longx nyei sic meih mbuo zoux duqv nor. Se gorngv mbuo zanc-zanc hnangv naaiv nor zoux jienv mingh, mbuo jiu-baang hnamv daaih wuov, mienh gauh orn bieqc. Se gorngv mbuo mv maaih nyungc fiem-fingx, mbuo mv maaih nyungc zoux jienv mingh nor, mbuo naaic gorngv duqv mingh hnamv baac buatc taux mienh ndortv naanc, zungv buatc taux tengx nyei dangh nor, o, mbuo mv biux mengh Tin-Hungh nyei njang, mbuo mv ziux Tin-Hungh nyei njang oc. Ko^lo^si, yie doqc yiemc Ko^lo^si da'3 zaang 13 taux 14 ninh gorngv, oix zuqc zoux hnyouv ndaauv laanh nyaangc laanh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc meih mbuo zoux dorngc nyei sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh guangc bun laanh. Maiv daan mbuoqc naaiv, yaac oix zuqc jaa tipv hnamv mienh nyei hnyouv, weic zuqc hnamv mienh nyei hnyouv bun naaiv deix yietc zungv sic dunh yunh nzengc. Laanh nyaangc laanh nor, laanh nyaangc laanh aqc duqv nyei, mv baac mbuo zuqc zoux. Hnangv jang gorngv, mbuo mienh gorngv yietc congx fiuv fai yietc congx faix nor, ih jangx naaiv duqv dongh joux naaic, yie bieqc hnyouv ninh nyei meaning nyei, mv baac mv haih gorngv. Mbuo gorngv daaih bun muangx gaax, yietc congx fiuv, i congx faix nor fai? Leiz se nor, meih buonv nor wuov congx daaih, yie buonv nor wuov nyungc ga'naaiv bazooka wuov hlo gauh hlo. Leiz se hnangv jangx wuov yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo nyaangc duqv mienh nor, mienh gorngv yietc joux doqc mbuo nor, mbuo oix gorngv buo biei joux gauh doqc mienh aqv. Se hnangv nor, mbuo haih nyaangc nor mbuo hnangv nor, se gorngv mbuo haih nyaangc duqv nor daaih, mbuo funx gorngv jiex mbuo nyei nqorngv nyei, mbuo daaih mv haiz, mbuo daaih bieqc nor. Naaiv aqc duqv nyaangc nyei lorqc, mv baac leiz se mbuo zuqc hoqc, mbuo zoux. Zengc, leiz se mbuo gorngv dongh diuc hnyouv naaic, mv zeiz gorngv mbuo mienh zoux haaix nyungc mbuo zuqc ei mienh nzengc. Ging-Sou mv zeiz mbuox mbuo hnangv nor. Se gorngv ninh mbuo zoux mv zuqc nyei, mbuo mv horpc zuqc ei. Ninh mbuo njaaux jauv leiz mbuo mv horpc zuqc ei ninh mbuo. Ninh mbuo zoux mv horpc nyei jauv mbuo gorngv, o, longx nyei, longx nyei, mbuo mv haih hnangv nor. Mbuo mv mingh daan ninh mbuo, mv baac mbuo horpc zuqc gorngv nyei. Ndorm mbuo gorngv taux mbuo zuqc gorngv suonc hnyouv suonc aengx nyei njaaux ninh mbuo. Njaaux liuz ninh mbuo mv muangx nor baac, mv baac mbuo mv caux jienv ninh mbuo zoux. Hnangv naaic nor gorngv maaih guanh mienh cuotv mingh ninh mbuo gorngv, O, hnangv nor hnangv nor, Yesu se hnangv nor, Yesu naaic sueih mbuo zoux hnyouv zuiz zoux duqv nyei nor, mbuo mv haih caux ninh mbuo nyuoqc. Dongh dingc hnyouv nyei se mbuo nyei gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu, mbuo nyei gorn-ndoqv yiem Ging-Sou. Se gorngv ninh mbuo mv guanh naaic, ninh mbuo nyei gorn-ndoqv mv yiem Ging-Sou, mv yiem Yesu, mv yiem Singx Lingh dorh nor, mbuo mv haih caux ninh mbuo duqv nyei. Ging-Sou mv haiz gorngv mbuo haaix dauh mienh yiem ga'nyiec mbuo zuqc caux ninh dongh hnyouv nzengc, maiv zeiz hnangv nor mbuox mbuo oc. Dingc hnyouv dorngx. Naaiv se dongh mbuo juangc norm gorn-ndoqv, mbuo juangc dauh Diex, mbuo juangc dauh Ziouv, mv deix oix zuqc dongh hnyouv. Mv zeiz dauh dauh mienh oix zuqc dongh hnyouv nzengc. Setv mueiz taux mbuo jiu tong nyei jauv oc, mbuo oix zuqc laanh gorngv waac nyaangc laanh, laanh gorngv waac nyaangc laanh. Leiz se wuov E^fe^so 4 zaang 15 yiemc ninh gorngv, Daaux nzuonx oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien hnangv. Mbuo ziouc ei diuh diuh jauv hlo daaih benx domh mienh hnangv Giduc, dongh zoux m'nqorngv wuov dauh. Mbuo gorngv mienh mbuo zuqc longc Tin-Hungh nyei hnamv gorngv. Janx-Meigaa waac gorngv, speak truth with kindness. Speaking truth with kindness. Se gorngv yie duqv gorngv jiex mbuox mbuo nyei wuov, Janx-Meigaa maaih joux waac gorngv, meih oix gorngv haaix nyungc nor meih zuqc hnamv ndaangc nor. Before you speak, think first nor. Ninh gorngv, think naaic maaih biaa norm nzangc. Da'yietv nyungc T, T naaic bun cing truth, zien nyei fai? Meih gorngv nyei waac naaic zien nyei fai? Nzunc baav mienh naaic mbuo haiz deix waac-huv daaih mbuo gorngv jienv mingh, gorngv jienv mingh oc. Naaiv maiv zien, maiv dungx gorngv mi'aqv. Meih gorngv nyei naaic zien nyei fai? Zien, ok. Zien, daan zien hnangv mv gaux. H, helpful. Meih gorngv joux waac tengx duqv mienh nyei fai? Is it helpful? Meih gorngv daaih tengx duqv ninh, bun ninh hnyouv mun fai bun ninh aengx gauh nzauh nor, mv dungx gorngv gauh longx. Da'faam norm I, inspiring, haih tengx duqv ninh, bouh ninh faaux nyei fai? Inspiring oc. Jiex mingh, N, necessary, horpc zuqc gorngv, horpc zuqc gorngv nyei fai joux waac naaiv? Is it necessary? Gengh oix zuqc gorngv fai? Mv gorngv yietc duqv nyei fai? Mbuo zuqc naaic joux waac. Liuz da'hmz joux kind, mv joux waac gorngv naaic, longc hnamv gorngv fai, longc suonc hnyouv gorngv fai, longc nyei fai? Da'faam mv deix biaa nyungc yiem naaiv nor, m'nziex mbuo mv gorngv gauh longx. Se gorngv mbuo hietv gorngv nor, m'nziex haih zuqc zuiz mienh, zoux bun ninh ndortv hnyouv, zoux bun ninh gauh qiex jiez mbuo, mv maaih jiu tong doic fai oc. So, ndaangc yie setv mueiz, yie gorngv, yie nzutv nor gorngv mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh se dongh wuov dongh hnyouv nyei gorn-ndoqv. Mbuo yaac zuqc zieqv duqv weic haaix diuc mbuo zuqc dongh hnyouv, weic zuqc mbuo zoux Tin-Hungh nyei njang. Se gorngv mbuo mv dongh hnyouv nor, Tin-Hungh ga'nyiec mienh zieqv mv duqv mbuo. Mbuo yaac zuqc zieqv duqv mbuo mv dauh dauh fih hnangv. Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo mv dauh dauh fih hnangv. Yietc dauh maaih nyungc zingh nyeic. Maaih dauh haiz nyungc, maaih dauh haiz nyungc, maaih dauh haiz nyungc. Se gorngv ninh bun zingh nyeic fih hnangv nzengc nor, mbuo yietc zungv zoux nyungc, mbuo maaih nyungc gong maiv mienh zoux aqv. So mbuo yaac da'hnangv wuov mbuo nyei sin nor, Tin-Hungh benx yietc norm sin, yietc norm sin maaih yietc nyungc nyei gong zoux. Nyei m'zing yie buatc ga'naaiv kuv gau, oix nyanc gau, baac yie buoz mv zorqv ninh, hnangv duqv nyanc hnangv zeiz. Yie buoz oix zorqv nyei, baac yie zaux mv kangv mingh nor, yie zoux daaih duqv nyanc fih hnangv nyei. Oix zuqc qiemx zuqc yietc zungv nzuih meih buatc, m'zing buatc liuz, meih naaiv nzuih mv baac meih zuqc mv dongz nor, zoux buoz dongz mv baac zaux mv mingh nor, zoux mv duqv nyanc aqv. Mbuo oix zuqc nyungc-nyungc oix zuqc zoux gong nzengc cingx daaih haih, norm gong cingx haih zoux duqv ziangx. Setv mueiz yie oix gorngv deix gouv, deix gouv yie zuqc lorz. Yie jangx nangc duqv yie zuqc. Naaiv Janx-Kaeqv nyei gouv gorngv taux biaa muoz Janx-Kaeqv dorn. Ndoqc biaa muoz naaic ninh mbuo fih hnangv nzengc, ninh mbuo benx hnangv twin nor, ninh mbuo mienh fangx fih hnangv nzengc, fih mbaengx, fih lomh, fih dongh, Dauh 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 dorn naaic ninh haih sorqv duqv wuom oc, ninh zorqv sorqv wuom naaic ziangh norm koiv nyungc haih sorqv bieqc ninh ga'sie mingh. Hnoi ninh, maaih hnoi ninh yiem wuov koiv-hlen, maiv dauh fu'jueiv nor, ndongc haaix buatc ninh haih sorqv wuom nor, dauh fu'jueiv gorngv heuc ninh sorqv bieqc daaih, ninh mingh gu'nyuoz zorqv haaix nyungc ga'naaiv nor, gorngv gau ninh longc qaqv tov dauh dorn, dauh jaax-kaeqv dorn. Gorngv gau ninh gorngv, Haih fu zoux, ok, naaiv yie sorqv liuz yie heuc meih daaih nqaang nor, gaav daaih nqaang. Ninh ziouc sorqv wuom bieqc daaih, dauh fu'jueiv ziouc bieqc gu'nyuoz mingh. Bieqc mingh liuz, taux ninh diemv duqv wuom cuotv oc, heuc dauh fu'jueiv gaav daaih nqaang, daaih nqaang. Fu'jueiv muangx muangx waac daaih, mv benx goux nyei zoux, ninh mingh zoux jienv mingh. Zoux zoux dangh nzunc hnoi ninh ziouc naaic nyienz jienv oc, wuom baeqv cuotv bieqc gu'nyuoz mingh, dauh fu'jueiv daic mi'aqv. Nzunc hnoi ninh domh mienh zoux dorh ninh mingh faah saanc aqv. Meih mv benx, meih waaic haic, meih zorqv yie fu'jueiv zoux daic, yie mbuo dorh mingh daix guangc aqv. Nzunc hnoi ninh mbuo zoux div sic jien zoux gorngv, Ok, njang hnoi dorh mingh hnangv meih jaang daic aqv nor. O, hnangv naaic ninh zoux hnangv zuqc ninh maaih dauh ndau wuov gorx beiv yongx beiv, ninh nyei jaang naaic hnangv hlieqv nor, hnangv mv dongz, hnangv mv zuqc oc. Ninh zoux, O, div sic jien aac, tov meih yie nzuonx dangh biauv, yie zuqc mangc daaih nyei hmuangv doic weic zuqc se gorngv meih hnangv liuz yie daic liuz nor, yie gengh mv duqv buatc nyei hmuangv doic nor. Gorngv, Ok, nzuonx maah nor. Ninh ziouc nzuonx mingh, ziouc heuc ninh wuov dauh brother, mv hiuv duqv gorx fai youz aac, daaih dongh wuov hnangv, daic wuov hnangv mv zuqc, daaih taux liuz hietv hnangv liuz, hnangv ndongc haaix hnangv mv ndutv oc, jaang hnangv mv zuqc hnangv ndiev aac. Ninh ziouc ganh dingc nyungc zuiz, dingc nzunc nor, wuov, zoi njiec wuom bun ninh daic nor, mv dauh, ninh aengx weic zuqc mv haih longc loz dauh daaih weic zuqc ninh sorqv wuom mv haih heuc, ninh ziouc heuc dauh gorx fai youz mv bei, mv dauh naaiv ninh nyei zaux naaic haih gunv zoux gunv ndaauv, gunv zoux gunv ndaauv oc. Ninh zoi njiec wuom daaih, zoi njiec daaih buatc souv, zoi daaih buatc souv daaih haaix, daaih haih souv jienv mingh hnangv, haih daic. Ok, zuqc aengx fungx nzuonx mingh ganh liuz heuc dauh dauh. Nzunc naaiv ninh mbuo dorh mingh buov. Ok, buov nor, ninh zuqc ziouc mingh heuc wuov dauh gorx beiv youz beiv buov maiv zieqc wuov, ninh yiem dorngx dorh mingh buov liuz yaac maiv zieqc. Cuotv daaih, nzuonx setv mueiz aengx nqa'haav dongh haav dauh nor, wuov dorh mingh, dongh wuov zorqv ga'naaiv gomv jiex ninh. Mv dauh naaiv ninh haih ipv duqv qiex lauh nyei oc. Ninh mbuo zorqv ninh dapv jienv norm ong gu'nyuoz ziangh muonz nyei, ninh gengh haih ipv jienv qiex ziangh muonz njang daaih yaac maiv daic. Liuz, dauh jiu sic jien gorngv, Biaa nzunc oc, biei nzunc dingh nzengc, maiv nzunc daic hnamv daaih ninh, ninh mv daaih mv dorngc. Ninh daaih wuov mv dorngc, wuov leiz ninh ziouc bun ninh cuotv aqv. Yie gorngv diuh gouv naaiv se mbuo laanh camv zuqc laanh nyei. Maiv gunv ninh nyei zingh nyeic haaix nyungc, ninh nyei naaic haih hnangv mv dauh nyei wuov ipv qiex fai douz mv zieqc fai mbuo qiemx zuqc nyei oc. Mbuo mv dungx mangc piex mienh nyei zingh nyeic aiv fai mienh nyei zingh nyeic hlang. Mbuo mv dungx taaih mbuo nyei zingh nyeic gauh yaauc fai mv dauh nyei mv yaauc. Mbuo oix zuqc laanh taaih laanh weic zuqc mbuo qiemx zuqc doic nyei oc. Mv gunv ninh nyei zingh nyeic diqv dien, mv baac maaih norm ziangh hoc mbuo qiemx zuqc diqv dien norm zingh nyeic nyei. Mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, laanh taaih, dongh diuc hnyouv kaux mbuo nyei Ziouv. Mbuo daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv oc, meih tengx jienv porv mengh Ging-Sou ih hnoi gorngv mingh jiex joux, tov Ziouv Tin-Hungh bun njiec mingh bun haiz nyei mienh haih bieqc hnyouv yaac haih dorh daaih longc yiem yie mbuo ziangh maengc. Ziouv aac, tov meih dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo gengh haih dongh diuc hnyouv hnangv meih Ziouv Yesu caux Zaangc Diex dongh diuc hnyouv, bun yie mbuo haih zuotc nyungc, bun yie mbuo haih nyiemc yie mbuo ganh faix hnangv meih Ziouv Yesu nyiemc ganh faix yiem tin-dorngh njang-laangc nyei dorngx, njiec taux baamh gen ndau-hlopv nyei dorngx daaih njoux yie mbuo. Dorh zuqc Ziouv oc, Zaangc Diex, yie juix bun, yietc zungv bun meih Ziouv Tin-Hungh daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.